yang langsung ke arah pertahanan dari Australia. Langsung pertempuran terjadi. Kita lihat Marcel Ferdinand langsung kepada Sandiwon, shooting Sandiwon. Alhamdulillah, hampir saja tadi bisa menciptakan gol, tapi tentunya alhamdulillah telah menciptakan peluang yang sangat bagus, sebuah peluang yang sangat bagus dari Bung Maru. Iya, sebuah peluang pembuka yang luar biasa. Starting awal, style kencang para pemain Indonesia. 1 tembakan on target, 2 tembakan on target hanya di 1 menit pertama. Siapa yang akan dia